sá hlutur sem hefur verið mest afgerandi í mínu lífi er að eignast börn og það hefur kannski breytt mínu lífi mest af öllu sem hefur gerst. Því að áður eignast börn þá hafði ég bara sjálfa mig að hugsa og allt inni hafði ég ábyrð á öðrum að sjálfa mér og mér fannst það ótrúlega mikil breyting. Það er ekkert sem hefur breytt lífið mér eins mikið.